Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan, nyoe kheueh suasana di perusahaan nyang kamoe kerja. Cit neukalon muka-muka ureueng, neukalon muka-muka hék mandum. Keu hék dan mita péng. Pat kerja, Bang? Ha? Kerja bak Pat topi na? Bak PPU. Suzuki, nyang kai di tu, kai di tu. Kerja bak Suzuki kan. Nyang keu lagi nyoe kerja, ku hék tu. Sini muka abang nyan, muka abang nyan kan. Ha, sini muka abang nyan. Ha. Kita main. Lheueh hék takeureuja, lheueh hék takeureuja, ta-eu muka abang nyan tamah hék lom. Nyan bah ukuran, ha. Maka lagèe-lagèe nyoe, rakan-rakan hai. Ka. Apa tu kuning di kepala, Bang? Hah? Hah? Sersan. Pangkat deh, pangkat. Kalian kan nggak ada, kan? Kopral kan, kamu masih. Aku udah sersan, makanya. Kerja buat, Bang, kerjanya bikin apa, Bang? Hah? Bikin apa kerjanya? Kerja? Hah? Bikin keributan. Bikin bandar marah. Bikin bandar marah kerja. Gitu, Bang. Ini orang bagus banget. Bikin bandar marah. Kalau marah, mesin dirusakin, barang dijatuhin. Bikin barang rusak aja. Oh, dah pijit-pijit kepala. Alasan. Alasan ngantuk, biar jangan pulang. Biar jangan diajarin mancing, biar pulang. Mana nak mancing? Nanti ikan tu abang semua nak mau. Ah, jadi lheueh nyoe beurangkat tawoe ju? Nyoe sang tawoe ilèe, ta seumayang-seumayang suboh ilèe kan. Manoe-manoe ilèe. Nyoe pi peukapo setengah 3. 4 minèt tu, hanjeuet woe ilèe, duek-duek inoe jeuet, woe hanjeuet. Nyan ban keureuja. Mandum ureueng iduek ni. Oke lah, nanti tasamoe lom, meurumpok lom bak laut. Bak laut dan meurumpok lom beuh, insya-Allah. Mudah-mudahan le meurumpok hasil uroe nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketua aku peugah nyan, like and subscribe.